Merhabalar, et benlerinden hızlı, kolay bir şekilde kurtulmanızı sağlayacak evdeki malzemelerle oluşturacağınız 4 tane doğal etkili yöntemi sizlerle paylaşacağım. Hadi hep birlikte bu 4 yöntemi görelim. Et benlerinden kurtulmak için en etkili yöntemlerden birisi aspirin yöntemidir. 1 adet aspirini birkaç damla su ile eritin. Çamur haline gelen aspirini et peynirinin üzerine sürün ve bir yara bandı ile üstünü kapatın. 2-3 saat boyunca bu şekilde bekletin. Bir hafta düzenli olarak günde 1-2 defa tekrarlarsanız birinci haftanın sonunda et benlerinin kaybolacağını göreceksiniz. İkinci yöntem elma sirkesi. Elma sirkesinin daha etkili olmasını istiyorsanız biraz ısıtabilirsiniz. Cildinizi yakmayacak kadar ısındıktan sonra bir parça pamuğu elma sirkesine batırıp et benlerini silin. Bunu günde 2-3 kere tekrarlayabilirsiniz. Ayrıca elma sirkesiyle sildiğiniz yeri sonrasında yıkamayınız. Bir aya kalmaz et benlerinin düşeceğini göreceksiniz. Üçüncü yöntem karbonat Hint yağı. Üçüncü yöntemimizde ise 1 çay kaşığı Hint yağı ile 1 çay kaşığı karbonatı karıştırın. Karışımın macun kıvamında olması gerekiyor. Son olarak et beni üzerine sürün ve bir bant ile üstünü kapatın. Günde 1-2 kere uygulayabilirsiniz. Kısa süre içerisinde et benlerinin döküleceğini göreceksiniz. Dördüncü yöntem limon. Dördüncü ve son yöntemimiz oldukça basit. Yarım limonun suyunu suya batırdığımız bir pamuk üzerine sıkıyoruz ve et benini siliyoruz. Limon, asitli yapısı ve pH düşürücü etkisi sayesinde et benleriyle başa çıkabilen doğal bir şifa kaynağıdır. Et benleri için bu doğal yöntemi her gün 2-3 kez tekrarlayın. Yaklaşık olarak 1 ay içerisinde et benlerinin döküleceğini gözlerinizle göreceksiniz. Umarım siz de bu 4 doğal ve pratik yöntemden birini seçer, uygular ve memnun kalırsınız. Sağlıcakla, hoşça kalın.